Ndi inaso programu ya Amayi Tingathe pano pa Mzati TV komanso radio programu yomwe timakhala ndithu tikucheza ndi amayi osiyanasiyana. Timabwera nawo amayi amene akuchita bwino moyo kudzera mu ntchito zimene amagwira maphunziro ndi kutinso ationesere maluso osiyanasiyana amene amayi amachita kuti pena pakenso zimayi kapena msungwana alimbikisike kumenaliko. Ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua, mwantso wanu wa programu imeneyi, ndipo lero tikhalanso ndithu tikucheza ndi mmodzi wa amayi amene akuchita zodabwitsa, kuchita ndithu zaluso kwambiri pomapanga ufa waphala uchi nkumagulitsa. Sono tinachita chidwi kodi mayi ameneyu zonsezi akukwanisa bwanji, zinayamba bwanji? Takhalani pompo mumve mmene tichezere ndi mlendo wathu tsiku la lero mprogramu imeneyi ya Amayi Tingathe. Ndanena kuti tikhala kucheza ndithu ndi mayi wa chitsikana amene ndithu ali nalo luso lake komanso ukadaulo wochita ndithu business, kuphatikiza luso lija ndikupanga business nkuona kuti akupanga bwanji. Tiphunzire chita chake leroli. Takulandirani program yathu. Sikumbira. Awuzeni tu amene akutionera apa komanso kumvera program yathu kuti inu dzina ndi ndani, mumachokera kuti? Ine dzina langa ndi Joanna Tandulechi Gogo, ndipo ndimachokera kuno kumulanje kwa Chinakanaka. Joanna Gogo ndi ndani? Joanna Gogo ndi mwana woyamba wa mbanja la ana atatu. Amene kunabadwa atsikana awiri komanso mnyamata mmodzi. Ameneyu anabadwa kuchokera kwa Priscilla Siwale komanso Henderson Gogo. Ndipo amayi kumudzi ndi kuchitipa. Pamene abambo kumudzi ndi ku Blantyre. Moti Gogo ndi chiyawo ndithu. Ku Blantyre ndi kuchitipa. Inu mupezeka bwanji kuno kumulanje? Inetu kumulanje kuno ndikupezeka chifukwa cha ntchito. Koma beso ndakhalako ndili wachichepere chifukwa choti makolo wanga amagwira ntchito m'madera ambiri akuno kumwera. Chabwino. Mwatiuza kuti Joanna Gogo ndi ndani, tatipasani soni pang'ono mbiri ya maphunziro anu. Ineyo ndinabadwira kuchira Dzulo. Ndipo ndabadwira kuchira Dzulo ndinaphunziranso kumene ku standard 1 mpaka na 6 pa Chipata Dzulo primary school. Ndipo standard 6 tinasamuka poti ndanena kale kuti makolo amagwira ntchito mboma. Amagwira ntchito kuchipatala onse. Ndiye tinasamuka kumene kuja ndikupita ku Tcholo. Ku Tcholo tinakaphunzira pa Nachipere primary school. Kenako ndi pa Nachipere pacha ndinachoka ndikubwera no kumulanje kuno pa Providence primary school. Ndikumene ndinachokera ku Providence primary school ndikupita ku Michiro View ku Blantyre. So pano primary nayi ndi school zitatu. Chiradzulu, Nachipere, Providence. Chabwino. Kenako tinapita ku secondary. Secondary tinakayamba ku Michiro View ku Blantyre. Tinachoka kumeneko form 3 tinapita ku St. Mary's. St. Mary's ndi kumene ndinamalizira mpaka nakulemba form 4. Kuchoka kumeneko ndi pamene St. Mary's kuti kuzomba. St. Mary's ya kuzomba. Kuchoka kumeneko ndi pamene noti mapita ku Luwana. Imene time yoyo asanayiphatikize ndi NRC koma tinali ku NRC campus. Mwina chaka chanje chimenecho. Imeneyo inali 2009. Ndipo naphunzira 2009 ndipo natuluka 2012. Luwana. Ku NRC campus. Chabwino. Ndachoka ku NRC campus pamene no timalembera ntchito mboma ndikupezeka kuti tapeza ntchito mboma. Ndithu. Ena kumakhala ndi mafunso kuti ku NRC mapanga ndithu maphunziro anje kumeneko. Kumene kuti maphunziro anga ukachenjede kwambiri ndinapanga za nutrition. Kapena kuti za madyedwe abwino. Zonesesa kuti madyedwe abwino thanzi komanso munthu wa munthu. Chabwino. Ndithu. Ndimene tikuchitira mu programu ya Amayi Tingathe kucheza ndi Joanna Gogo. Chabwino, ndiye pakadali pano mukugwira ntchito kuti? Pakali panotu ndikugwira ntchito kwa agriculture. Moti ndili pa council ya Mulanje. Kuchokera nthawi ya 2014. Pa 1 October 2014 ndi pamene nalowa ntchito mboma kuno ku Mulanje. Chabwino. Ndithu kuzafikira chaka chino ndikugwira ntchito konkuno kunsika wa Njala ipe monga mulangizi. Amene ntchito yanga ndiyo pereka mauthenga okhuzana za ulimi.
zaulimi. Panatenga nthawi bwanji kuti mwatsiriza maphunziro anu kenako basi ndikuyamba ntchito pakati pa simunachite mwina maganyu ena ndi ena podikirira kuyamba ntchito zinaenda motani? Monga wachinyamata wina aliyese ukapanga maphunziro ako umayembekezera kunena kuti akulembe ntchito kwamachoka ku skulu timakhala ndi chithunzithunzi kuti mwina pompano ndipeza ntchito komatu inetu sindinapeze ntchito chaka chomwecho ndinakhala ndithu zaka ziwiri monga ndatinakale kunena kuti ndinayamba ntchito ndi 2014 koma skulu nameza 2012 mmene ndinapanga graduate koma pa zaka ziwirizi chifukwa cha mmene ineyo ndimaganizira kapena ndine kuti mwina maphunziro anga mmene ananditsegulira maso onena kuti sikuti kuphunzira ndi kuti ndikangoyamba ntchito kapena kuti ndalama ndingazipeze podzera mu ntchito mokha ayi koma ndinaganiza zonena kuti ndipeze njira yoti ndizipanga business ndizipeza ndalama so choncho nthawi imeneyoyo ndimagulitsa thobwa madzi komanso freezers kumwanza kumene ndithu nde ndalama imene kagwira ntchito yanji si wachinyamata basi wamaliza skulu mwinaso makhapa khompa makolo chidwi chimenecho chokuti ndisangokhala koma ndizichita business chinabwera bwanji ndipo masomphenya nalotani ndi business imeneyo? Inde nali pa khompa pa makolo chifukwa nthawi imene nayi kuti tikukhala ndi amayi okha because abambo anatisiya tili form 4 nde tikukhala ndi amayi poona ndi mmene moyonso umavutira ndi zinthu zina tinayesesa kunena kuti ndizipanga business ndiziyagwira zanja amayi ncholinga chonena kuti iwo akulipira renti kaya akugula zakudya zina ndi zina inenso ndizithanso kugula zinthu zina ngutizo nthawi imene ndimatuluka ineyo ku college sister wangaso anali kupita ku college kenako mlongo wangaso anali kuti ali form 4 ndipo unena kuti amayi udindo wachulukira naona kuti nanenso ndizipezako ndalama ndizathandiza mbali inayi so tinayi ngati kuti no tasala anthu awiri tikuthandizana kucholinga chonena kuti tizitha kupeza kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku sozipitira pasogolo ndithu nde ukadaulo kwa business komona akatenga kuti nthawi imeneyo tunali ndikupanga za chinyamata zomwezi zomanga kukhala magulu a chinyamata tima youth club moti kumwanzako nali ku youth club mpakana ndithu ku youth club kuja timaphunzitsana kuti titha kumaziyimirira patokha amatiphunzitsa kuti kaya chinyamata amene mwina tiyerekezana pezeka kuti atenga mimba ali pa skulu anasiya skulu konde akuziona kuti sangabwereso skulu koma amatimbikitsa kuti tikhoza kumapitiriza skulu nthawi imeneyo tinali ndi coordinator athu timatcha mayi Emma Kapawe amene anali youth friendly coordinator pa chipatala cha Mwanza ndi amatiphunzitsa zinthu zosiyanasiyana mpakana ineyo ndinayamba kukhala ndi chidwi kuonesesa kunena kuti ndisangokhala chimozimozi koma ndilimbikire nicholinga kunena kuti mwina kusogolo kuna zakhala ndi kampani yanga so maganizo ndina kuti zakhala ndi kampani yanga anabwera chifukwa chinena kuti tsiku lake nditagula mkaka wa anali Suncrest ndinaona kuti ukupangidwa kumalawi konkono so ndinali ndi maganizo kuti kodi zikukhala bwanji ndekuti anthu amene akupanga wanda amalawi ndekuti mmalawi akhoza kukhala ndi kampani fo maganizo anga onse chibwana changa chonse ndikaona ngati zinthu zonse zimachokera kunja inde ndinaziwa kunena kuti inenso ndithatu kukhala ndi kampani yanga nde maganizo anje okhala ndi kampani analipo nthawi imeneyo koma sindikanakwanitsa nthawi imeneyo chimene chinalipo nthawi imeneyo yongonena kuti tikwanitse moyo wa tsiku ndi tsiku zipitirire ndithu chiyambi chopasa chidwi taona kuti ati kuma youth club kuja kukutengera ndithu serious kumatuluka za mphamvu tikumva Joanna pakuti anayamba business ya thobwa madzi ndicha freezers kuti azithandiza amayi pa khomo kufunsa kuti luso limeneli kapena maganizo amene anachokera kuti ati anachokera ku youth club imeneyi muli ija ndi kumakambidwa zinthu zosiyanasiyana kuphunzitsidwa zinthu zosiyanasiyana Joanna kutitsimikizira pakuti iyeyo zonsezo kuti azipanga thobwa freezers madzi upangiro umenewu anautenga ku youth club mboma la Mwanza. Tipitirire kucheza kwathu nkunena kuti tsopano ntchito mwayamba ngati mmodzi wa alangizi azaulimi mwati ku sekonjala ipiye mukuonekabe kuti ndino wachinyamata basi pakadali pano china chimene mukupanga kupatula ntchito ndi chani? Kupatula ntchito pakali panopa malingaliro mwaja business inanenaja nanga si business ya thobwa madzi inafika pokuti taisiyano titayamba ntchito
tisana mene muzowa munthu amba kumene ntchito ndi kuti ulumphasa ulibe zipangizo zimene timagwisa ntchito nthawi zinali za makolo za amayi nde pano tili patoka nde tayima business jayima koma malingaliro sanayime tinayamba kuganizirabe kuti tipange bwanji nde tinayamba kuti ma business ting'ono kumagulisako kumakauda ntawuni tima cosmetics kumagulisa kumapanga chifukwa nthawi imene ndinali kwa makolo ndikupanga freezer sithobwa ni madzi nthawi imene jayi sikuti ndalama zimene zinangokhala zinapindula mpaka ndinatsegula saluni zoona ninagula ndithu zipangizo za saluni nina ndi saluni yanga nde nditaona be kunena kuti ndazisiya zimene zija ndachoka ndazayamba ntchito mkhangati masomphenya aja ayimakayi komabe sindinagone tulo ndinakhalabe kunena kuti ndizapitiriza kutsogolo koma ndinayamba nokulingalira mwa mtundu wina so kulingalira mwa mtundu wina nokunabwera noponena kuti zija ndimangopanga kuti ndifuna ndikwanitse zofuna za moyo za nthawi imeneyi komano pano ningazilumikize bwanji ndi masomphenya anga ndi sukulu imene ndidapanga so pano ndizitenge no business pa mulingo wina kuti no pano ine ndinapita ku sukulu kusiyanitsana so pano mwaona nthawi imene njanayo kuti ndangomaliza form 4 ndayamba ka business kena ndazapita ku college ndabwerako kuma maganizo anga kwambiri anayo kuti ndikusaka ntchito komano nditachoka nombe ndayipeza ntchito kena kono ndipange bwanji nde ndinaona kuti ndione kuti ndipanga chani nde ndinamba kuganiza za sukulu imene napanga ija ndanena kuti napanga za madyedwe nde ndinamba kuganiza kuti sono ineyo nkhani za nutrition for course yathu imachedwa kuti diploma in nutrition livelihood food nutrition and livelihood security so zetu kamba za chakudya thanzi komanso moyo wa munthu nde kuti munthu akhale ndi thanzi labwino akhale ndi chakudya chabwino komanso moyo wake ukhale wabwino pafunika chani nde namba kulingalira kuti ineyo usukulu kuja tidaphunzira za kupanga kaya zakudya mmene zakudya zimafunikira michele yosiyana mthupi mwa munthu kodi ndingapange bwanji ndikuzapezanso kuti boma lathu la Mulanje ndi boma limodzi limene lakhala mbuyo muli kuvutika ndi nkhani za kadyedwe kabwino nde ndinaona kuti I think ine ndikhoza kuona kunena kuti ndipange bwanji mwina ndikhoza kuyambitsa china chake choti nditha kupindulira nde ndinayamba kafukufuku wanga uja katikati ndinaona kuti chakudya chambiri anthu amaoneka kuti chakudya kuti anthu adye foni namba ndingase ntchito yanga ulangizijeso ndimakhala ndi anthu makomo ndikamauza tiyeni kumunda upeza kuti tapita kumunda umva abwereka mazolo alangizi sitinadye ife tinazoya mama wa sitidya kaphala timangodikira kuti tisadye masana nchifukwa chani kena kunamba uno anthu watu zakudyazo ali nazo koma mwina satha kuzidziwa kuti ndingamazigwiritse ntchito motani nde inenso ndikhoza kumapanga phala loti ngati ali kuti iwo sangakwanitse ine ndizipanga phala azigula azidya kaphala akupa kaphala maona azipita ku sukulu iwo azipita popeza kuli program yolandira phala masukulu nde ndinaona kuti nankha amene sangakwanitse kapena masukulu amene mulibemo zimenezi apanga bwanji nde ine namba kupanga phala moti pakali pano ndimapanga phala chabwino nkhani yopasa chidwi kwambiri munthuyi anachita ndithu maphunziro ake au kachenjede ku Luwana ndiponso nthawi imene sikuti Bunda NRC campus koma nali ku NRC Bunda koma ku NRC campus anachita maphunziro ake kadyedwe zona za kadyedwe iti sanangokhala koma ali ntchito ndikugwira ngati mlangizi ndithu komanso nanga ndipange chani chofanana ndi maphunziro amene ndinapangaja ndata nasankha kuti apange business yofanana ndi maphunziro amene anapanga okhuza kadyedwe ndi apangotsiriza mmene kuzonena kuti anachita mpaka nakafukufuku kuti kodi atha kupanga business yanji nkono nena kuti ngati kafukufuku anachitira kumulanje nkupeza zotsatira zake anaona kuti bora ayambe kugulisa ndithu ayambe kupanga ufa wa phala nde ufa wa phala umene ndi ufa wanji ufa umene umachedwa Mwira Joy Phala umene timapangira soya chimanga cha yellow mpunga komanso chimanga cha white ndipo ufa umene zonse zimene timayika mmenemo zimachokera konkuno kumulanje sikuti timakaoda kunja kapena kuti timakagula kwina koma timapangira konkuno kumulanje ndithu chabwino mukuti Mwira Joy Phala Mwirayo dzina lanunso Mwirayo chifukwa chonena kuti ndanena kuti amayi pachanda kumporete Mwira amatanthauza kuti forever kapena kuti muyaya nde Phala tinalipasa kuti mmene muli chimwemwe cha muyaya ndifake zimachedwa kuti Mwira Joy munayamba liti kupanga ufa umene
ufa umene kuti ndinayamba chaka cha 2022 komano 2022 yo ndimangopanga ndikumagulisa nkumaika majumbo mangolenga majumbo a black tatu ng'ono cha kumanga kumaiza kakasikelo kakang'ono ndikumagulitsa koma kufika na tsiku la lero ndithu unafika hapo kuti tinapanga brand bwino logo yathu ilipo komanso ndife registered company. Packaging iso yake ndithu yabwino. Ndithu yabwino. Tikhala ndithu tikupitirira kucheza ndi Joanna Mgogo amene ndithu ndi mwene wake wa company ya Mwira Joy Phala limene ndithu anthu ambiri boma la Mulanje komanso madera ozungulira akulikonda limene lindi ndithu ufa wa soya komanso kupatula ufa wa soya mumapanganso uchi mapanga nokha kapena mango kugulitsira kapena nzana. Aitu uchiwo tinapanga pa chizungu pati contract farming ndi alimi akonkuno poja ndanena kale kuti ndine mlangizi so ngati mlangizi sindingamakalimbikitse kunena kuti alimi azilima koma azisowa misika ndekuti ine kampani yanga jena kabadwisa mwana ameneyo pokatsegula sonsika kwa alimi ena moti timagula alimi ena kuchokera cha kumilonde uko amene ndagwira kuona ntchito mbuyomu amene amalima uchiwo ndeyo ndimagula ine ndimangopanga process ndikupanga package ndikumagulisa chabwino iya itakhani bompo tipitirize ndithu kucheza ndi Joanna Mgogo amene ndithu akupanga ufa wa soya wapamwamba uja wa Mwira Joy Phala. Ndiye tikupitirira ndi program yathu ya Mighty Ngathe pamene tikucheza ndi Joanna Mgogo ene aka company ya Mwira Joy Phala. Ndiye apata titione ufa umene iwowa amapanga. Tatifotokozerani uwu ndi omwe uwu wangosiyana kapena maizidwe. Ufa uwu ndomwewu monga mukuonera iyi ndi 1 kg ndeti ni ma 3 kg komanso ndi 1.5 kg wasewa ndithu timapangira limodzi koma timapangira kunena kuti makastoma amalinga ndokonda kwawo ndi mthumba mwawo kuti akwanitse kugula komanso kupatula pepe poti ndi uchiwo pakali pano tikupanga ma half kg okhaokha kaye koma sogolo muno mali chiyembekezo chonena kuti zipanganso maboto ena ang'onoang'ono kuti alisathe kufikira. Chabwino ufa umene umukupangira kuti ufa umene ndikupangira konkuno kwa Chinakanaka timapangira ndithu kunyumba kwathuko koma pakali pano pati kumanga factory kwa kufika pa tsiku lero siku tinakukhala magazi oti zingopanga basi sechisawaweya maso mpenya athu ndi akulu kuti mina soti tinazafika pa international market so pakali panopa tikuyesesa kunena kuti timange ka factory kathu tikumanga tinapeza malo timanga ka factory kathu ndipo amalo standards anatiyenderako kamodzi ndicho linga chonena kuti tikamaliza zonse tipange zinthu zoyenerera kuti chakudya chathu chikhala chabwino komanso kuti atipange certify kuti tisamapanga kwa monga ndanena kale business ndio panga register ndithu. Ndiye ufa umene tikuonera ndithu uli pasika kupezeka pasika bwino ndithu kupezeka pasika ndithu ufa umene uwo inuyo mutha kupeza nthawi ina iliyonse kufa angakhale amabungwe amatha kutigula ndithu wambiri. Ndosiyana bwanji mwina ndi maufa ena amene timaona misikamu ena akupanga ufa uwu ndosiyana bwanji mwina ndi maufa amenewo? Ufawu ndosiyana chifukwa kuti wani ndi waukhondo kuseweza kuti tikumuteteza ngakhale customer wathu kuti akamakadya akadye zinthu za ukhondo mapangidwe kumene timapangira malo oyenera komanso mwa ukhondo timavala zozitetezera ndithu kunjira kuti tinamapanga ufa umene monga mukuziwa ndi ku kitchen kupatula pamenepo timapangira so mwa uso sikuti timangopakira mwachisawa komanso tikunena pano ineyo ndamene ndimapanga ufa ndi ufa umene ndimapanga koma ndineso oyezedwa ndithu kuchipatala monga nguzo sasa kudya pamayenera kuti ayeze ndithu kuti munthu pasakhale zina ndi zina panja pali matenda ena kuti timatha kupasiyana nkhani zakudya chabwino ndithu tinayizidwa zonsezi zakutsimikiza ndipo ufawo ndiovomezeka ndipo ndi wabwino komanso zimene zikupezeka mkati mumu ndanena kale kuti zachilengedwe eti ndi za natural zimalimidwa konkuno munthu akayakwatira kumalawi kuno mulibenso zowonjezera zina zilizonse zomwe zingasokoneza sitiyikamo sugar ndicho linga chonena kuti kuziwa kuti masowa nthenda zosiyana-siyana china diabetes ndi zinthu zina ndiye tikhoza kudya sugar wambiri pamene singololedwa kudya sugar wambiri kapena ochepa pamene mufunika wambiri ndifake tinangosiya nje kuti zikhale zachilengedwe komanso zokuti zikakhale zauthanzi ndithu. Chabwino amene mwina angafune ufa umene wangakupezeni motani? Ufa umene kuti atipeze tanena kale kuti timakhala pa Chinakanaka kungofunsa kuti tikufuna Mwira Joy timakhala pa ploti ya amacholowe kupatula pamene wakhoza kutiimbira phone pa nambala izi 092 1
643 707 kapena ma 8 awiri 4 04 9380. Chabwino tamvatu zambiri zokhuza ufa amene umene akupangira zipangizo zimene akugwiritsa ntchito komanso kumene ufa amene ukupezekera. Nkhani yathu ndionena kuti kodi mwana wamkazi masomphenya ake ndo zafika pati. Mwanena kale kuti nkhani ndi kuti mupange kampani apa mwatuza kuti ufa amene mumapanga nokha, mukupanga process chilichonse nokha, kupakira nokha, kugulitsa sonokha. Ndithu ife tikutero ndithu pakali panopa koma pakali panopa mwina amene tindi antchito awiri amene amatithandizira kupanga kusankha soya uja kuti akhale wabwino tikazinga ndi zinthu zina amene timathandizana nawo. Komano masomphenya athu ndionena kuti tanena kale kuti kampani siyongoti ithere mazire ya koma ndifuna kampani yayikulu. Tifunanso kulemba ntchito achinyamata anzathu okuti azitha kuona zinthu zosiyanasiyana azogulisa ena aona kunena kuti ku factory production kuyenda bwanji ndi anthu ena komanso othamangathamanga pansika ndi kuonesesa kunena kuti akuyinenera business ikuyenda motani kusenzera kuti tikupereka mwayi ndithu wa ntchito so kwa anthu ena. Maphunziro amene munapanga okhuza zakadyedwe mukuona kuti athandizira bwanji kupititsa patsogolo business yanu? Maphunziro amene napanga za kadyedwe kabwino akuthandizira ifonera kuti business yathu ikhala yabwino komanso anthu tiapasa zakudya zoyenerera osangoti zakudya chawambeya koma zakudya zoyenerera chifukwa tikuziwa zimene zikuyenera kupezeka mu thupi la munthu, michere yoyenerera imene ikuyenera kukhala komanso milingo ya mchereyo chifukwa kulipo kungopanga phala kuyikamo michere zosiyanasiyana koma kupeza kuti taonjezeranso tabweresa mavuto ena. Mukuziwa anthu ena timakhulupirira kuti kunenepa mwina ndi ude kuti thanzi koma kuli kunenepa kwina kuti ni mavutoso koma timayika milingo yoyenerera kunena kuti munthu adye bwinobwino akhale ndi thanziso loyenerera. Kupatula pamenepotu sukulu ija sikuti ndidangothera pa za maphunziro amene pa diploma paja ndinakaonjezeranso tu degree. Ndiye degree ija ndiye za ulangizi. So ulangizi no umaonesesa no kunena kuti anthu mukuwaphunzitsa ndi kuwazindikirisa zimene zili zoyenerera kuchita. So maphunziro amene anjaso akuthandizira kunena kuti anthu waja ndi aphunzitse maphunziro pa chizungu tikuti education tikuwaphunzitsa kuti azitha kuziwa kuti kufunikira kwa zimene ndi chani nanga angazidye motani komanso zigwire ntchito motani mu matupi mwawo. Chabwino alipo tu ena anachita maphunziro ofanana ngatanu wa kupatula ngatanu wa ena anakapanga zokhonza zosiyanasiyana zomwe anakapanga koma lero ntchito sanayambe nkumaona kuti angokhala akuvutika. Mungawalangize chani? Ineyo tachinyamata amenewo ndingawalangize kuti choyamba ndanena kale kuti ndinachokera ku Youth Club. So ku Youth Club kuja ajoine ma Youth Club komanso kumatuluka zinthu zina ngati ma grant kumatuluka ma grant azilembera zinthu ngati zimene zijazi zikhoza kuwathandizira kunena pange mwina nkutheka terekeze wewe udaya kuti akapeze zimashini zija zinthu zina ndizodula sangakwanitse koma atha kuyambako olonga khale zobwereka munthu akhoza kumagwirisa ntchito kukabwereka pena pake kumagwirisa koma aonesese kuti luso lake akuligwirisa ntchito mwa mtundu wina. Chifukwa chikuti vuta kwambiri achinyamata ndichonena kuti timakonda kuziyang'anira pansi kuti sindingakwanise komanso timangofuna tikafikire pamene anzathu ali. Ndanena kale kuti business yanga namba 2022 kuzafika lero koma business sinafike pamene ine ndikutani ndikufuna sinakhazikike pamene ine ndikufuna komano business ikukula ndikutha kuiona tsiku ndi tsiku kuti ikukula ndipo ndikufika pamene ine ndikutani ndikulowera pamene ndikufuna. Ndiye tikhale odekha komanso tilimbikire komanso tiyambepo chifukwa ngakhale kufuna kukusuntha akuyenera kuti we utani uyambepo chifukwa ukangokhala ndiye kuti palibe amene angakuone kuti iwe kupanga chani. Chabwino senanga ndina graduate mmene kabasi mwina muli mu office kapena mukachoka kuzanu za kuntchito kuti mwaweruka basi kuti basi ndinaphunzira ndikuwerenganso apa ndikusakasaka mwayi wa masters koma zopasa chidwi kuti muraphunzira muona kuti mupangenso business yofanana mwina ndi zimene munaphunzira zija pofuna kutumikira mtundu wa Malawi koma mwakamba kuti misika yanu kwambiri niyo mupezeka kwa chinakanaka nanga anthu ena amene mwina akukonda ufawu aonatu kuti yayi ndipo olokungotere chikilimo chichita kuoneka kuti yayi ufa opasa modyo koma sakhala kumulanje amenewo mungawathandize motani? Tili ndi Facebook page imene imachedwa ya Joy Investments pamene timapangapo post zinthu zathu modiso pa marketplace ya pa Facebook timapanga post anthu ena ndithu amatha kulifikira mwe. Capital ya zonsezi munayipesa motani? Kunena chilungamo capital yoyambirira inali yanga ndipo sikuti business inamba ndalama zambiri. Nimakumbukira nthawi imene ndinangogula soya ka popcorn mpunga ndi
manga nthawi imeneyoyo soya anali ali pa 500 kwacha ndithu zinthu zimene nalowesa amene momwe zinakwana 7,000 kwacha. Okay. 7,000 kwacha nditagulisa ndinapaka 14,000 chifukwa tinanga sinagula kuti mapepa atina ka profit ndithu kanaipo koma nditapeza profit nje sinadye ndinawonjezera kapita mulingo uja ndapanga 5 kg ndakaonjeza kukhala 10 kg ndikumakwera ninkatikati poyesera mimwayi yosiyana kulembera monga ndatina kale kumachuluka makuchindika ma grant ndinalemberanso grant imene inachokera ku USAID that is under Center for Tropical Agriculture CAD mothandizana ndi project imene imachedwa kuti Business Acceleration for Youth ndipo ndinapeza grant yokwana 4.2 million imene ndithandizira kuti ndipitirize kumanga for wanandipeza ndikupanga kale branding koma kusintha packaging iyi andithandizira ndiwo. Kuchokera pamene popo kuti ndikamange building yanga ndikayimalize for anandipeza kuti ndangoyimanga koma sinapange roofing sinapange floor zinthu ngati zimene ziyazi anandithandizira ndiwo mpaka ndasuntha kupezeka pamene ndili. Mokuti masomphenya aja udzasegula kampani mokutha kuona kutheka ndipo kampani yonse sikuti ikakhala kutali kumulanje konkuno chimeneso chili chilimbikitso cha Chinyamata inena kuti tikulemba ntchito ya Chinyamata kumulanje konkuno tikugwira ntchito kumulanje konkuno ndipo kumulanje kuno ngotheka kukhala kampani ndithudi. Pamene tikupita ndiye kumapeto kwa program yathu mungawalimbikitse Achinyamata zotani pa ubwino wa skulu komanso mwina ndikumakhala anthu opanga zinthu ndi cholinga chifukwa takuonani kuchokera ndithu ku secondary mukudikirira ndithu kuti muone kuti tsogolo likhala lotani mapanga ma business athobwa madzi freezers mwapita kukachita maphunziro akachenjede mwabwerako mwayamba ntchito kumapitirizabe kupanga ma business. Mwina wachinyamata amene akutimva pakadali pano mungamulimbikitse zotani pa nkhani yodzidalira pa yekha komanso kuphatikiza sukulu pa masomphenya ake amene ali nawo. Chabwino wachinyamata kwathu kuno timakhulupirira kuti achinyamata ndi tsogolo la mawa koma ineyo ndikunena kuti wachinyamata tsogolo lake lilero ayambe lero chimene chikufunika iyeyo ayambe akayamba ndikuti tsogolo lake liyenda bwino. Wachinyamata kuzokhala ndi maso amphenya ambiri mwina pakali pano sanapange sukulu mwina kusogolo kunazafuna kupanga sukulu akudikirira atha kuyambako komanso akamakayamba sukuluyo asankhe njira imene ili yoyenerera yomwe ingamuthandizire kukakwanitsa zimene amakhumba mtima mwake. Komanso tikamapanga zinthu ngati zizi osaziderera nthawi yongosewera yotaya zinthu zopanda pake tiyichotse chifukwa ngati nenda nena ndimagwira ntchito kunchito kuti kumakhala kulemba malipoti kumakhala tu kugwira ntchito ina kupita ku field kukapanga zina ndi zina ndikabwera pa nthawi yanga ndimayenera no ndiyambe kwa mu office ina yachiwiri chifukwa iyi ndi office ndithu yokhalizira ineyo ndine manager wa office ndi office imene ndikakalowazo ndimayenera ndikapangeso zimenezi ndimayigawa nthawi yanga kunena kuti ine tsiku langa nthawi yanga yogona mwina ndi 6 hours ngandikugona 6 hours ndikuti ma hours ena ndikutani ndili nthawi yopemphera ndili nthawi yopanga zakuntchito ndili nthawi yopanga phunziro komanso ndili nthawi yoona kuti ananga kusukula apanga chani mwiso ndi ana ndi mwana ndithu chamike chabwino. Nkhani yake ndiyoti amaiti ngathe mmene mwamuonera anzangayi ndi wachichepere komanso ndi mayi zonsezi mwina zimayi wina wake sikana wina wake kumanena kuti sinengathe zimenezi zazibambo zimenezo nanga zakuti ine ndikazipeza kuti nanga ndingafunse zakuti mwakuti ndingalumikizane bwanji ndi alimi amene akupanga uchi umenewo iyayi komatu nkhani ya Joanna komanso mmene wafotokozera zikungosonyezeratu kuti amayi tingathe amayi achichepere amayi amene ali ku sukulu amayi amene akudikirira mayiso amayi amene ndithu ali ndi masomphenya 30 seconds mawu ano kwa amayi amene akutionera. Amayi tonse amene mukuonera pano ndikukulimbikitsani kunena kuti muyambepo mawu amene ndikuabwereza kuti yambanipo ndikudziwa kuti amayi ambiri tili ndi masomphenya tili nawo ma ideas ambiri abwino kwa basi koma chimativuta ndi mantha amayi yambanipo mmene mukuyamba Mulungu kwina kwaona kuti akusogolerani motani. Komanso tisayiwale ndithu kuwapeza pa nambala zomwe anena zija kuti tigule ufa wa soya umenewu ngati njira imodzi yompangira support mayi zathu Joanna Mgogo si dzina ndi lomwelo ndithu. Komanso ife tithokoze kwambiri kuti munasiya zonse zakuntchito ma homework simunakaone yanyamata office number 2 simunakalowe koma ndikuona kuti ndipeze nthawi yanga ndilimbikitse mayi achichepere amene tikudziwa kuti pano patanganidwa amapanga ma village bank
amayesera izi ndi izi komano kuti chitsogolo sichimaoneka sichimapita uko chifukwa chosowa chilimbikiso ngati chimene mwawapatsa lero lochi. Ndiye tikuthokozeni kwambiri ndipo tikufunirani zabwino zonse kuzochitika zanu zonse. Azikumbambira. Ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndili mulutsi wa program imeneyi ya Amayi Tingathe pano pa Mzati TV. Ndithokozeso kwambiri amene watikonzera program imeneyi Andrew Mandala. Amayi Tingathe, mwakoma nonse.